Po legendzie so Rožanty jako nadawnemu miestnu długie stawizny przypisuje, samo związane z rozszerzeniem wiry w tych kończynach. Od 17 lat stotka pak bychu mnozy o tym przeświadczeni, a wotarne w okno światnicy, aż do swojego zniczenia w maju 1945 putników na to skieč mniesze. Na nim by widzieć rycze Lucjan ze Sernian. Klečace przed lipu ze swieczyczą Matryje Bożeje z Jezus dzieciatkom na ruce. Powiada so, sobie postawu żonskie nad honami so znoszowacu runia drugim wospiet uladał. Jako so ze swoim koniom za nie poda, so przed nim zdalowaše, doniż sobie samotny lipie nie pozubi. W Lipie pak serbski zemjan mału drewnianu postawu Świętej Marije ulada, który jest szczęściowanie sobie ludzie rozszerzy a zakorjeni. Wumiewcy datirują nadawnu postawu Rožečanskiej Matryje Bożeje do czasa od 1460 do 1480. Prynja kapałka zbożnej knieżny Marije w Rožinče pola Kamieńca naspomnia so w lecie 1516, což pokazuje na obstojace srednjoviekovské putnikowanie. Prynja putnicka cyrkej natvorí so v Rožinče 1598, druga dženstniša 1778. Kronowanie nadawnej postawy Rožečanskiej Matryje Bożeje a powieszenie putnickiej cyrkwi na Bazyliku Minor odmie so w lecie 1928. Na samym końcu II światowej wojny spalena cyrkej so pod wielkimi oporami wierywego ludu znowa natwari, a 23. novembra 1947 od mišňanského biskupa Petrusa Lege posvědčí. Rožant je jeničke nadawne putnickie miestno Drježďansko-mišňanského biskupstwa z przedreformacyjskiego czasa.